Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Shrah li sadri yassir. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna lan teman-teman mulyakna sapa ingsun Allah. Atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddalna tegese ngutamano ingsun Allah Bani Adama ing anak turune Nabi Adam. Tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu, tai pengetahuan. Wanutki lan isane omongan dialek, wa tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk. Waktu dalil khalqilan keseimbangane kejadian atau bentuke wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono ilmu lan nutku. Wa min hulan iku setengah saking takrim bentuk kehormatane Bani Adam. Taharatuhum utawi sucine Bani Adam. Suci ba'dal mauti sause mati. Mboten dianggep bathang maksudnya. Wa hamalnahum fil barri. Wa hamalna lan muat sapa ingsun. Sehingga kei tumpangan sapa ingsun hum ing Bani Adam fil barri ing dalam daratan. Tak tumpakno alat dawabi ing atase pira-pira dabah, pira-pira kewan. Wal bakhri lan numpang ning segara alas sufuri ing atase pira-pira kapal te prau. Wa razaqna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minat thayyibati saking pira-pira barang sing apik, sing positif, sing thayyib. Wa faddalna lan mutamakno ingsun hum ing Bani Adam ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh mimman bayane saking apa wae kholakna kang nyiptakno sapa ingsun kalbaha ini ka pira-pira rumangkang pira-pira kewan wal wuhushi lan pira-pira kewan sing galak sing liar ingsun ngutamakno Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan. Faman mongko teman tengene lafat man kholakna mimman kholakna iku bimakna mimma. Au ala babiha utawa ing atase babe man. Watas malulan mengku apa man al malaikata ing malaikat. Wal muradu te perkara kang den kersane iku tafdilul jinsi, iku ngutamakno jenise manusa. Ngalahno jenise malaikat, mboten berbanding individu mboten. Wala zamulan ora dadi konsekuensi, ora dadi keharus rotihi. Apa mulyane sebagian individune manusa. Idhum katu afdalul wa utama minal basari dibanding manusa ghairil anbiya kang ora nabi. Uskur ilinga sira Muhammad yaumanatu ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa. Tak undang di imamihim kelawan imame pemimpine kula unasin. Nabiyihim tegese nabine kula unasin. Fayuqalu mongko den ucapno apa ngene ya ummata fulanin he ummate fulan. Au bi kitabi a'malihim utawa tak celuk kelawan catetan ngamal-ngamale Anas. Fayuqalu mongko den ucapno apa ngene ya sahibal khairi he wong sing duweni kaapian sahibas sari he wong sing duweni kaelekan. Wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat dina kiamat. Faman mongko tisapani wong uti aku den paringi sapa man minhum saking nas kita bahu ing catatane man. Biyaminihi kelawan tangan tengene man. Wahum teman ku asuada pira-pira sing bejo. Ulul basairi tur kang duweni pira-pira mata hati, duwe basirah fid dunya ing dalam dunya. Faulai kamangko te mengkono-mengkono man iku yaqrauna iku maca sapa man kita bahum ing kitabe man.
Wala yuzlamuna ora den ngani ngaya sapa man yung kosunat tegese ora den ngani ngaya sapa man min a'malihim sanging pira-pira ngamali man. Fatilan kelawan sidik banget. Qadra qasratin nawat. Sak kadar kulit arine biji kurma nggih. Iku nak manani kulit ari utawa kulit ari. Waman disapane wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya fi dunya tegese ing dalam donya iku ama iku picek. Picek utawa ora roh anil haqi sanging barang hak. Wong sing zaman ning donya picek fawa mengko teman fil akhirat ing dalam akhirat iku ama iku luwih picek. Antori kotin najati sanging dalan keselamatan wa qiraatil Qur'ani lan maca Qur'an. Wa adallu lan luwih sesat apane sabilan apane dalane utawa arahe. Adu tegese luwih adu apane torikon apane dalane adu saking hak. Wa nazala fi saqifin wa qad sa'aluhu ayu harrima wadiyum wa alahu alai. Niki sak qodiyah niki kula terangno nggih. Bismillahirrahmanirrahim niki teng ayat walaqad karramna napa bani Adam. Walaqad karramna bani Adam. Ngendikane pangeran nani rujuke teng pangeran nggih. Niki kaidah punipun nggih. Nah niki rujuke teng Allah Subhanahu wa taala. Niki penting kula aturaken nggih. Nah rujuke Allah Subhanahu wa taala. Artinya makna kehormatan adalah makna menurut versinya Allah nggih. Karena istilahku mulyakno bani napa? Adam. Aku Allah mulyakno bani Adam. Sehingga niki sitok-sitok nggih ben sampean ngerti. Rukun isnad teng mriki sing sebagai musnad ilah Allah. Berarti mulyane bani Adam niku mulya sing cara Allah. Terus mulya cara Allah nu sepundi? Nggih mulya cara Allah nu napa? Sepundi. Karena ada kemuliaan menurut manusia, misalnya wong sugih, presiden, menteri, orang kaya. Juga ana mulya cara ukurane sinten Allah Subhanahu wa taala. Lah nani rujuke teng Allah. Ini kula terangaken. Ngendikane Allah taala Bani Adam iku tak mulyakno. Lan Bani Adam tak kei kesempatan iso memperdayakan nggih kendaraan baik yang darat maupun kendaraan apa laut. Dan mereka saya beri rezeki minat thayyibat, sesuatu yang positif. Misalnya bergizi baik, halal, terus punya dampak positif. Namanya apa? Thayyibat misalnya. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna apa? Tafdila. Terus Bani Adam niku kemuliaane di atas rata-rata makhluk yang lain. Ayat ini menjadi ideologi besar dunia. Ini rungokno tenan nggih ben sampean ketemu pangeran selamat nggih. Iki pancen angel Mas ngaji niku niate kudu golek selamat ning Allah Subhanahu wa taala. Kula terangaken nggih. Niki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah, ning ngarepe sampean ku gampang, ora ono. Ini tanggung jawab ning ngarepe pangeran. Mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang dirancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah. Bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia. Nah sampean tangkel, maksudnya seperti Gus, maksudnya ngeten. Kita hidup misalnya di zaman jahiliyah. Anak putri dari awal dianggap beban ekonomi sehingga punya tradisi nak di anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial, secara ekonomi. Di Cina karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional, setiap kelahiran dianggap problem. Lagi lahir sudah dianggap apa? Problem. Sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu. Indonesia dulu juga sama, tapi lewat KB. Masih tidak satu tapi pinter dua. Mulane rata-rata kiai ku nentang kabeh. Niki kula cerita. Artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Itu dari segi hukum agama. Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh memproduksi anak seaki-aki untuk memperpadat penduduk. Misalnya daerah transmigrasi.
Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem. Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya, menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen, anak lahir itu membawa dosa, sehingga punya utang jasa sama Yesus, karena Yesus yang menebus apa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam, buat anak gento, buat anak bajingan, lagi lahir perecet, tetap yuladu alal fitrah. Dia tetap anak yang apa? Suci. Niki sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial. Ini mulane bener nggih, fasadaqa wal azim ketika Allah ngendikan kalla innakum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten nggih. Contone niki pentingnya ngaji ngawak kula. Misale kula nu seneng Quran. Seneng maca tasbih, seneng ngaji, seneng mulang. Sehingga duwe anak pertama itu seneng. Aku mesti mati. Nak mati kudu ana sing terusno agama. Anak-anakku lanang iso terusno agama. Senenge ra karuan, yo bandingane agama. Iki pentingnya cuci otak. Paham nggih? Nak wong kedonyan ki ngoten. Duwe seleb, duwe gudang, duwe sawah, duwe wegal. Boleh ora duwe anak utawa anak wedok-wedok. Ini nakno mantuku. Bareng precet lanang senenge ra kuan, ora kelyo. Keli udah bek nilai-nilai dunia. Ya saiki kena utek wong wedok-wedok sing trafficking. Wah iki bayi apik larang irgane nggih. Tenggene Pulau Kucing perbatasan Malaysia Kalimantan niku wonten trafficking perdagangan anak. Bayi lahir dianggap aset ekonomi. Nak gak pincang, gak picek, wah larang. Makanya sekarang kriminal terbesar di Jakarta di Kucing itu bukan kriminal prostitusi. Kriminal wong nakal produksi anak. Engko anak di napa? Didol. Kiai-kiai sing ngaramno wartawan ora pati setuju. Wartawan pancen dosa, penggane ngrasani wong. Tapi hikmahnya yo gede. Umpama ora ono wartawan, berita-berita ngono itu tidak diekspos secara nasional. Karena yang punya sigi, yang punya lusur, yang punya sidik itu hanya wartawan. Dan itu bantu kepolisian sekali untuk menangkap nopo trafficking itu, pelaku-pelaku penjualan nopo anak. Nah, ketika sudut pandang terhadap anak itu beda-beda sesuai pemahaman orang. Kalau orang agama dianggap aset agama, ini penerus agama. Kalau orang kaya dianggap penerus dinasti kekayaan. Kalau trafficking dianggap aset ekonomi. Berarti PR ulama atau PR kiai adalah bagaimana masyarakat bisa memandang anak secara positif, yaitu dianggap sebagai aset apa? Agama. Kalau sampai kiai-kiai itu gagal mendesain atau gagal memandu masyarakat supaya berpikir positif terhadap anak, maka nanti kegagalan akan terus jalan. Karena nanti orang melihat anak sesuai desain, sesuai jalan otaknya masing-masing. Yang kalau nanti delok teng TV, kalau kan sering penelitian, ya selain delok teng TV sering penelitian. Direktur anak jalanan teng Jogja nu kanca akrab kula. Teng rumah singgah. Itu problemnya itu memang begitu. Orang-orang nakal di Jakarta itu sekarang itu lebih seneng produksi anak. Wong nakal sing produktif, sing tukang bayi. Niku dibuai secara nakal juga. Kemudian nanti anaknya napa? Dijual. Belum nanti di Kucing, di perbatasan Malaysia dengan Putih Kalimantan Barat. Itu ngeri betul. Sementara kita masih berkutat, itu tidak bisa. Mengenai Kanjeng Nabi dalam banyak hadis ngendikan angkihul walu dal wadud fa inni mubahin bikumul umam. Gak apa-apa kowe golek bojo sing tukang manak. Asal anak iku dadekno banggaku. Iso mbok hitung to, misale anak 10, kere kabeh, busung lapar, banggane ning ndi. Dadi aja jumlah ketok, tapi yang melahirkan apa kebanggaan. Oh, kadang-kadang macane hadis ora bar, penting anake akeh. Terusane hadis iku sing ana banggane fa inni mubahin bikumul umam.
Mboten niki kula cerita strategi politik ben sampean paham. Kemudian masalah KB, nggih, rata kiai setuju. Saya sendiri secara pribadi setuju kalau dengan arti KB itu membuat kualitas napa hidup yang lebih napa baik. Tapi yang menjadi masalah itu kan begini misalnya nggih. Ben sampean ngrasa dosa nak melarat teman-teman ben ngrasa napa? Dosa. Misalnya kalau Cina yang kaya, iku kelangsungan kekayaannya bisa langgeng gara-gara mereka punya anak yang potensial meneruskan apa? Kekayaan. Karena mereka hidup secara tertib, duit tabungan, anaknya lagi lahir di asuransikno. Sehingga lagi lahir di tabungan 1 miliar. Engko pas tuwek 10 miliar. Sehingga pas ABG puber langsung jadi bos. Dan Cina ini misalnya juga anak telu. Kue sing kiai musola langgar penceng ya dia anak telu. Anak lahir hamilnya wis diutangan. Lahirnya nganggo duit utangan. Ini tidak fair saja. Kemudian cara pendidikan ya pakai duit utang. Bagaimana Anda bisa membayangkan anak telu iki sing anak imam musola berkompetisi dengan dari lahir wis duwe asuransi. Kowe ini sinau tenan nganti dadi pakar ekonomi. Anak yang ini kan bisa saja karena radhi duit kan milih jalan pintas dukun. Bagaimana Anda bisa berharap kompetisi ini seimbang? Paham ya? Kompetisi ini apa? Seimbang. Lho kula ngomong mboten nuruti nafsu mboten. Ini masalah kita, masalah sosial kita. Sehingga kalau kita sudah berani jadi kiai harus berani membentuk zuriatan thayyibah. Zuriatan thayyibah itu dimulai dari strategi yang rasional, yang masuk akal. Sebab itu agama mewajibkan orang itu punya tirkah. Lan iki perlu dingerteni santri-santri. Saake Quran, aku ora ndek warisan saake napa? Quran. Quran wis kangelan nerangno detail carane bagi tirkah. Yusikum wa fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain fa in kunna nisaan fawqasnataini falahunna sulusa matarok wa in kanat wahidatan falahan nisf wali abawaihi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma antaraka in kana lahu warat. Pokoke Quran bakas warisan nganti bulet. Tirkah ngene lho, Jong. Nek anak wedok sitok untuk separuh. Nek anak luwih sakmene untuk 2/3. Diwarai carane buabi jebule dibagi ra ono. Paham ya? Saiki Qur'ane napa mboten sakit. Paling melanggar iki malah santri. Ngaji ning pondok ngaji faro, tapi ra iso dipraktekno wong ra ono sing dibagi. Lah lha opo direwangi ana gawe aslul masalah, ana raut, ana aul, ana dawil fu, ana sulus bak. Jebule gledek ra ono sing dibagi. Sebab itu ayat di surat Nisa itu nanti diteruskan, termasuk ada aturan umum dari Quran, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan, bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing di'afan yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anake Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane. Mitoni duwe utangan, kelahiran nganggo duwe utangan. Lho tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kono apa terserah, pokoke anak kula saged mangan. Ya ini memang takdir. Tapi kita sebagai mustahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kula gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kula pernah seminar di Jogja itu punya satu resep begini. Allah itu punya sunnah, di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin Pak Baha uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito nanti ada bunganya, sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang. Allah punya sunnah, barang halal pun bisa tumbuh. Saiki misalnya nggih, niki bedekan nggih. Cina anaknya lahir precet misalnya. Di depositokno 1 miliar. 1 miliar ini akan tumbuh besar. Karena deposito punya Pak Kaji sing sugih duwe 1 miliar, ditokokno sapi. Kabeh.
nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja sak miliar untuk sapi kira-kira. Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat timbang pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh. Mosok Gus barang halal iso ngalahno barang haram. Paham ya? Sama kok sing melarat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere duwe deposito mau 1 juta. Demi anake didepositokno. Bungane 1 juta kira-kira sak wulane 8.000 napa 800 niku. Pinten? 1.000 nggih, 1.000 nggih. Sekira-kira 1.000. Kowe kak kaji utawa ora kaji petani, duwe dhuwit 1 juta anak emprecet butuh kono pitik. Kabeh padha kabeh nggih. Kira-kira bungane dhuwit 1 juta ning deposito, ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter putih. Banter pitik. Lah umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal itu napa? Ya kula sering diundang pakar-pakar seminar tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kula pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka. Ngenterangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Dari kula sering diundang misalnya bareng profesor jadi padha utek warase. Maksudnya ini mboten repot. Cara gawe rumus mboten napa? Mboten repot. Kalau mesti teko nak diundang ngoten karena jelas ya paling orang 6 orang 8 ndak lebih. Gue yang pinter pancen yo angel ngoten maksudnya niku pancen. Golek wong pinter sing waras yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah bahwa kehalalan itu bisa tidak kalah dengan haraman. Kita kan cara berpikir kan diskriminatif misalnya. Selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat. Apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya ada beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank. Itu bodoh. Perbandingan apa? Bodoh. Mestinya cara bandingkan kita tidak usah bank dengan bank. Paham ya? Wong deposito no 1 miliar neng bank yo mana? Ditukokno sapi 1 miliar kok ternak nggih napa mana? Dan itu tidak kalah tingkat produktivitasnya tidak napa? Mane badhe ngaji niki sampean mikir tenan teng anak. Saake anake wong dolim iso kompetisi secara sehat mergo wong tuane mikir tenanan lho anake santri sak enake dhewe ning rumah iki kadang malah kelahiran anak loro cek kumpul mertua piye le didik agama lho kula nate melarat lho saya sampean jangan kira kalau saya tidak pernah saya pernah melarat tapi kula riyen ndonga teng pangeran ya Allah saya tidak bisa tidak boleh menterlankan anak kula agar maca ayat Faro itu wisin ke pangeran. Gunane apa ana ayat faraid nak mati bludus. Wis bludus malah sing nglepas jenazah mesti nak wonten hak adami nggih hubungi keluarga. Ora duwe tirkah dite hak napa? Ada. Mati ra sopan. Mati mboten napa? Sopan. Padahal bayangane Quran mati duwe tirkah, nek tirkah dibagi. Sampai Nabi ngendikan idza mata ibnu adam ing qata amaluhu ilamin salasin dimulai sodakotin jariatin. Tapi nak rada sodakotin jariatin, ya mata tenan, orang ono ilamin salasin, orang ono sodakotin, mata beneran. Padahal jelas-jelas nih hadis ilah dimulai ilah min salasin apa? Pertama apa? Sodakotin jariatin. Jadi kayak nak mati, kepengen orang ingkoto amaluhu, kepengen orang putus, kudu dimulai duwe sodakotin jariatin. Au ilmen yang tafa'u bi malah orang alim ya ora. Paham ya? Awaladin solikin nak ora duwe sedekah jariyah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engko ngaji dititipno wong. Misale mondok nek mbok titipno wong iku, tepakan kiai ini kedonyan perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang zalim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho bapak kula nurian kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan iku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho coba sekarang sampean lihat. Pengedaran narkoba itu di-manage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap. Sementara pengedaran kebaikan tidak di-manage secara tertib. Ngaji sak kabare, dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Itu dakwah kok ngenteni diundang wong.
Aron sing undang nggih mboten purun napa? Dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak trimo. Mergo ora kelompoke dhewe. Lu apa-apaan. Ya kula warai iki. Ini biar jadi peringatan. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah. Sampai nabi-nabi mesti dongane Robbi habli min ladunka dzurriyyatan apa? Thayyibatan. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan kok. Tenumannya dari awal wajah itu mesti melibatkan di amwalikum. Harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirka ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset apa? Perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat radhe popo blas mareni mun nang ngandel kula niku mareni. Napa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam. Karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedhus guru ya akan berkembang. Mulane saya bilang para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar itu kadang tumpul itu kan begini ya. Bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim apa? Syariat. Sehingga sing dihitung reputasi BRI banding bank muamalat, reputasi BNI banding bank BMTIM. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi Pak. Sapi, belajar sapi 1 miliar nih ngomong penggemukan tok cepet suka. Wes banding paling sial paling kecepet sitok mati paling banter. Nah, kecepet mati podo dan di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kok bank Senturi ngoten kan ya napa? Bangkrut. Ini penting kalau aturaken karena dzurriyyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim niki rungokaken. Nabi Ibrahim ketika dakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi sar'in inda baitikal muharram. Terusane sebuti, Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong ya Allah supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan, sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Tenggene juz setunggal ki wonten teng surat Baqarah. Rabbij'al hadza baladan aminau warzuq ahlahu minas samar. Apa nabi itu kedonyan? Apa nabi itu materialistik sehingga setiap kali donga mesti nglibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup pasti napa? Sampai anak julus benas sajdatane diwari warzuqni. Ora Rabbi firli tok, Rabbi firri warhamni wajburni cek ana napa? Warzuqni. Sing biasane nak ngomong ra di dhuwit oleh maca kol-kolah fasih warzuqni. Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sampean tanya, bandingannya gimana Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron niku. Sing numpak cawayu katokan cuwekak mbluwodor, supire iku mantan santri wetunan. Nak diundang pas salat dienggo sentak-sentak. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di donya ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi yang baik. Artinya dimulai dari anak kita lahir. Dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak melahir, aku melarat minimal kayak pitik loro. Coba pitik didol ke bapak rokokan. Itu kan lucu. Bisa dimulai dari hal-hal yang mudah, nopo? Bisa.
Kulo sering nangisi umat Islam. Kulo sering diskusi ngeten sampai orang-orang yang punya perhatian pada umat Islam. Sebetulnya kehalalan itu bisa menjadi aset yang kuat, sama seperti keharaman juga menjadi aset yang apa? Kuat. Niku mun